Un amour banni par le village. Dans un village perdu au cœur de la savane, où les traditions décidaient du destin de chacun, Nalotuesha comprit très tôt que sa vie ne lui appartiendrait jamais. Fille d'un homme respecté, elle grandit sous le poids des attentes, observant les femmes devenir épouses sans jamais avoir choisi leur propre chemin. Le jour où son père annonça qu'elle serait donnée en mariage à Lomayan, un guerrier riche et influent, tout le village se réjouit, car cette union promettait honneur et prospérité. Mais au fond d'elle, quelque chose se brisait déjà, car son cœur appartenait à Saitoti, un jeune berger sans richesse, sans statut, mais dont la présence suffisait à lui faire oublier toutes les règles du monde qui les entouraient. Leur amour était né en silence, dans des regards échangés et des rencontres secrètes sous un acacia solitaire, loin des regards et des jugements, là où ils pouvaient exister librement, ne serait-ce que pour quelques instants volés. Pourtant, dans un village où chaque geste est surveillé, leur secret ne pouvait rester caché éternellement. Lorsqu'il fut découvert, la réaction fut immédiate et brutale. L'amour qu'ils partageaient ne fut pas vu comme pur, mais comme une faute, une trahison envers les traditions. Les anciens se réunirent, le père de Nalotuesha se sentit humilié, et Saitoti fut jugé indigne, condamné sans appel à l'exil. À l'aube, il fut chassé du village, forcé de disparaître au-delà de l'horizon, laissant derrière lui celle qu'il aimait, tandis que Nalotuesha, impuissante, voyait s'effondrer le seul avenir qu'elle avait choisi. Quelques jours plus tard, les préparatifs du mariage reprirent, comme si rien ne s'était passé, comme si son cœur n'avait jamais existé. Parée de perles éclatantes, symbole de beauté et de tradition, elle avançait dans la cérémonie avec un regard vide, prisonnière d'un destin qui lui avait été imposé. Mais au fond d'elle, une dernière étincelle refusait de s'éteindre. La veille du mariage, alors que le village dormait, elle prit une décision que personne n'aurait imaginée. Elle s'enfuit dans la nuit, traversant la savane avec une seule idée en tête, retrouver Saitoti et reprendre sa liberté, même si cela signifiait tout perdre. Elle courut jusqu'à l'aube, portée par l'espoir, mais cet espoir fut de courte durée. Les guerriers du village furent lancés à sa poursuite et finirent par la rattraper avant qu'elle ne puisse atteindre celui qu'elle aimait. Lorsqu'elle fut ramenée, il n'y eut ni pardon ni compréhension, car dans ce monde, l'exemple devait être plus fort que l'émotion. Nalotuesha ne fut jamais autorisée à vivre l'amour pour lequel elle avait tout risqué, et elle ne devint jamais non plus l'épouse que le village attendait. Son destin fut brisé entre deux mondes qui ne lui laissèrent aucune place. Avec le temps, son nom cessa d'être prononcé, comme si elle n'avait jamais existé, mais son histoire, elle, resta gravée dans les mémoires comme un avertissement silencieux. Et certains racontent encore que lorsque le vent traverse la savane au coucher du soleil, il emporte avec lui le souvenir d'une jeune fille qui avait osé aimer dans un monde où l'amour n'était pas un choix, mais une faute.